Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Hanifatul Husna dari Akbar Rumah Sakit Dustira Cimahi. Di sini saya akan menjelaskan dan berbagi informasi tentang etika batuk dan bersin yang benar. Apa sih itu batuk? Batuk adalah suatu reaksi yang terjadi pada sel saluran pernapasan di belakang kerongkongan teriritasi. Apa sih gejalanya? Yang pertama adalah infeksi. Infeksi adalah pengumpulan dahak yang terlalu banyak di saluran pernapasan. Contohnya flu, TBC, dan juga kanker paru-paru. Dan ada juga alergi. Alergi adalah biasanya ada benda asing yang masuk ke dalam hidung, contohnya asap, makanan, cairan, dan juga debu. Dan ada juga penyempitan saluran pernapasan, yaitu asma. Sering sekali kita mengabaikan etika batuk dan bersin yang benar, sehingga virus yang kita keluarkan terhirup oleh orang lain. Beberapa contoh etika batuk dan bersin yang salah. Yang pertama, tidak menutup mulut ketika batuk dan bersin. Yang kedua, tidak mencuci tangan setelah tangan digunakan untuk menutup mulut. Yang ketiga, meludah sembarangan di tempat umum. Yang keempat, membuang tisu setelah digunakan menutup mulut sembarangan. Yang kelima, tidak menggunakan masker ketika mempunyai gejala flu. Dan di sini saya akan menjelaskan etika batuk dan bersin yang benar. Yang pertama, tutup mulut dan hidung dengan tisu. Jika tidak ada tisu, tutup mulut menggunakan lipatan siku tangan bagian dalam. Lalu setelah itu, buang tisu bekas pakai ke tempat sampah tertutup. Yang terakhir, cucilah tangan dengan sabun air mengalir atau dengan larutan mengandung alkohol atau yang disebut dengan desinfektan atau hand sanitizer. Nah, sekian dari saya. Semoga bermanfaat untuk teman-teman semua. Sekian, mohon maaf bila ada kesalahan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.